felis anochi. Esaki ta informenan ku nos tin den nos edishon di notisia pa awe djaweps, 20 di ougùstùs aña 2020. Esaki ta e titularnan pa nos edishon di notisia pa awe djaweps, 20 di ougùstùs aña 2020. Rennox Calmes a bolbe splika awe pakiko el a kita sosten paso gobièrnu no ta respetá parlamento. Mi ta totalmente kontra, totalmente kontra. Esaki ta algu inhumano, insolito ku meimei di un situashon asina ke e pais ta, ku tur ora ta usa pa motibu di krisis mester a tuma tur medida riba e pueblo, anto awor ta tuma un medida pa subi salario di minister i parlamentarionan. Pasobra e kosnan aki ta motibunan dikon atrobe m'a kita mi sosten. Pasobra m'a trese dilanti hopi bianto tambe den mi ultimo rueda di prensa kaminda ku ta hasi komo si fuera ku no ta respetá parlamento ku ta e organo di mas alto. Anto ata un prueba mas aki. Aki nos ta mira direktamente kon e ministernan ta hasi manera kos ku ta nan ta disidi riba parlamento. Den e kaso den korte di señor Elhage mi a trese esaki dilanti na wes Ku tur hurista ta papia ku di parlamento ta e organo mas alto i kada ken ta sinta independiente. Enton m'a puntra e wes. E pregunta ku e tin ku hasi su mes ta si di bèrdat den práktika esaki ta asina aki. Mi ta kondená e desishon aki, es mas, ta algu ku no a wòrdu konsultá ku mi bo niun momentu so, niun momentu so a atendele ku mi pa puntra mi si mi ta di akuerdo. Enton parlamento ta un organo riba su mes, ta parlamento mester a reuní riba su mes pa tuma e desishon aki. No por ta asina ku ministernan ta. Ta sinta disdi algo anto bo ta tuma nota tambe ku mester den rueda di prensa nan ta buska modo di hustifiká. Esaki ta e nivel mas haltu di arogansia ku mi yega di konosé den e pais. Sindikatonan uní ta haña ku gobièrnu ta midi ku dos midí. Mi mester bisa ku nos tambe komo sindikatonan ta sumamente desapuntá pasobra no solamente bo ta pidi e ámtenar koperá pero tin un gran kantidat di hende den e komunidat ku ta kobrando 60%. 80%, nan ta perdiendo tur luna, structuralmente nan dianan di vacacion pa por logra cobra loke nan mester cobra, anto djaya banda un grupito selecta, elite, ta subi nan salario argumentando cu ta un coreccion. Awor tin diferente circulario ilegal ca sali cu ta wordo coregi, e ambtenaar no a haci loontreden, e no a wordo coregi, ke men di nos ta selecta Un par di kos pa nos koregí, anto e otro nos no ta koregí no, algu inaseptabel. E kos aki, e momentum, e forma ku e e Konseho di Minister a hasi koki ta algu ku de fakto no tin palabra p'e. Riba e karta ku nos a manda ayera pa gobièrnu pa draai e bèk, nos no ta ferwagt nada otro sino un karta kaminda gobièrnu ta bai di akuerdo ku el a draai bèk mirando ku un parti di koalishon mes ta riba e liña ei. Entonces esei nos a spera, no ta nada. Lo kortes no lo kita lo valiente, bo ta sali pidi sòri, ma taimi robes, Tur hende ta komprendé. Pero si bo keda para riba si esei ta mustra ku bo no ta solidario ni ku bo mes ni ku e pueblo. Ke men di bo ta wak abo. Pasobra no lubidá no, otro aña yüli, ora ku no tin medida mas, e 18.200 florin ta den bo saku. Paisnan sin sèn no tin nada di diskutí riba outonomia. Esei ta e punto fuerte ku André Bosman di VVD ta para riba dje. De hele discussie over de autonomie van Aruba, Curaçao en Sint Maarten is een academische. De landen hebben geen geld. Ze hebben geen geld. Ze weten ook niet hoe ze het bij elkaar moeten krijgen. De economische ontwikkeling is er niet. Corona helpt niet, dat snap ik. Maar daarvoor was er ook geen geld. Liepen de begrotingen uit het lood. Dus de hele discussie over autonomie, het wordt tijd dat de orde op zaken wordt gesteld. En dat er aangepakt wordt. En de hulp van Nederland zal daarbij helpen. Want het is namelijk heel moeilijk op een eiland om mensen terecht te wijzen die jarenlang zichzelf hebben verrijkt. Het is heel moeilijk om mensen aan te pakken die op posities zitten die anderen de les kunnen lezen, die anderen aan de kant kunnen duwen. Daarom is het van belang dat Nederlands toezicht komt en dat Nederland in staat is om de goede dingen te doen. Vooral voor de mensen op Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Segun Bosman, ministerionan mester siña manehá nan respektivo karteranan i siña enbolbí parlamentonan den tur tomo di desishon i atendé nan presupuesto na drechi. Ik ga er niet over hoe Aruba of Curaçao of Sint Maarten hun kabinet formeren. Of het nou een zakenkabinet is of een parlementair stelsel, maakt me niet uit. Waar het om gaat is dat de bestuurders verantwoordelijke besluiten nemen. Dat er geen geld is en dat er gehervormd moet worden. En ik herhaal nog maar eens, de belastinginkomsten zijn niet op orde. De uitgaven zijn te hoog. Maak het maar transparant. Waarom verdienen de bestuurders zoveel geld? En waarom wordt de politieman gepakt? Dat zijn keuzes die door bestuurders, maar ook door de staten worden gemaakt. En als die niet met elkaar in gesprek gaan, als die niet kritisch zijn naar de bestuurders, als die niet de vragen durven stellen die leven op Aruba, Curaçao en Sint Maarten, wat is dan de rol van de staten? Aruba, Curaçao en Sint Maarten moeten nu wel door gaan pakken. Het is geen keuzemodel. Verandering is heel hard nodig. Op alle drie de eilanden. Corruptie moet aangepakt worden. De vriendjespolitiek moet aangepakt worden. En maak het maar transparant. Ik herhaal het iedere keer. Maak maar transparant. Belastinginkomsten kunnen vele malen hoger als iedereen netjes zijn belasting betaalt. En niet alleen de mensen die gewoon hun boterham verdienen. Maar vooral de bedrijven en de grootverdieners. Voedselbank Kòrsou ta bisa ku e nesesidat di kuminda tabata grandi kaba promé ku Covid 19. E struktura nobo nos mester realisá ku hopi empresa no ta eksistí mas. Esei ke men di hopi hende ta kana sin trabou, ku konsekuensia ku hende no tin sèn. Anto si bo no tin sèn bo no por hasi enkopo, bo no por hasi kompras pa bo por kuida bo mes te pa bo kuida bo famia. Anto esei ta un algu lamentabel. P'esei Voedselbank t'ei pa por yuda e hendenan asina pa asina nan por sali for di nan perkansia. Esei no ke men ku Voedselbank ta e solushon 100% pa hendenan ku ta bisa si bo tin problema ku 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 bo hipoteka òf algu asina. No, nos ta simplemente Voedselbank. Esei no ta nifiká tampoko ku Voedselbank mester bai tuma 100% enkargo di loke e hendenan tin ku tin mester pa nan por biba un bida normal. E nesesidat na Kòrsou ta grandi. Promé ku Covid tambe e tabata grandi. Kisas e tabata hopi skondí, kisas dor di bergwensa di hendenan, pero e nesesidat ta grandi. Pero ora bo yega serka hendenan pa duna nan un pakete, nan ta bira ègt hopi kontentu. Meneer, masha dia mi a ferwagt e kos aki. Danki. Nan ta yama Dios danki pasobra nan a haña un alivio. Ku òf sin awaseru aña eskolar 2020, 2021 a habri bon. Kabes di skol di Sint Paulus College, René Zimmerman a bisa ku aña eskolar a habri bon i e tin sigur ku e lo sera bon. Nos ta yama nos muchanan na un manera kontentu bon biní pa e aña eskolar nobo aki. Kaminda nos ta ban siña hopi Pa na otro aña ku Dios ke yuli, nos tur tin e karanan mes kontentu ku nos a bini skol awe kuné. Nos tur awe tin mes un T-shirt bistí, tur hende ku un diferente koló, pa mustra di bèrdat tur e kolónan diferente anto pa nos forma un skol. Nos skol ta un skol unik tambe, un skol ku ta partí den tres edifisio, loke ta hasi nos apart fe otro skolnan. Pero nos por kombibí huntu, nos ta forma un union, un unidat di skol tremendo. Anto skol a kuminsá bon pa nos. Nos tin tur maestro aki, nos ta solamente hende muhé, nos tin 31 hende muhé ta traha ku nos huntu. Tur hende t'ei, kasi tur mucha t'ei, ta kuater mucha no a presentá awe, dos pa malesa. Kemey nos ta spera ku e aña eskolar sigui mes bon ku el a kuminsá Trankil, mahinta nos a laga mayornan ku a yega despues di shetor djis subi kurá di skol wak e jefrou baha bèk anto bai asina skol ta i bo mes ta mira e muchanan alegre nan ta kontentu nan ta papia nan ta hunga anto nos tin konfiansa ku e skol ta sigui drai asina aki nos ta na e parti akinan kaminda tin grupo sinku te ku ocho Nos tin tres di kada grupo, ke men ya bo sa ta un hopi grandi. Direktiva di skolnan katóliko ta haña ku mester stòp di bira rònt i papia riba e mesun temanan na bienestar di enseñansa. Si tin òf no tin, pero no por keda drai rònt i papia i hasi kontehonan. Nos mester ta realista. Pa tuma desishon ta ferfelu, pero hopi bia ta tarda muchu hopi, anto e kos tur hende ta keda spekulá, anto tur hende ta bira onrustig. Dus ami ke bisa, ora tin ku tuma desishon, tuma e desishon lié, anto e konsekuensianan nos tin ku karg'é. Pero esaki ta un dje ku nan hopi ferfelu. Finansias ta un ròl grandi, pero hopi bia tambe nos mester sa si ki nos ke. Pasobra ora bo pidi sèn bo mester sa ki bo ta pidi. Manera nos a bisa diferente bia kaba, ku tur loke nos tin pa paga si mi sali so for di awa ku lus i tambe limpiesa, esei no ta yega. Gobierno hasi onderzoek anto el a yega na e konklushon ku esei ta bèrdat. Dus e parti nos no mester diskutí mas riba dje i mi ke pidi pa stòp di hasi investigashon riba esaki. Ta hasi investigashon riba investigashon riba kos ku e ta riba mesa kaba. Nos tur sa ku esei no ta yega. Ke men laga nos no pèrdè tempu i energia pa bai bolbe hasi onderzoek riba onderzoek ku nan ka wòrdu hasi kaba, pero pa nos wak kiko si nos por hasi pa nos dal un stap bai mas dilanti. Pasobra si no nos ta keda bai atras i nos keda warda, warda, warda i energia i tempu i sèn ta wòrdu hinká den kos ku no mester ta. Ke men nos di enseñansa, esunnan ku ta hasi e trabounan pa ku finansas, esunnan ku ta hasi e trabounan pa ku tur e medionan, digitalisashon, tur e kosnan aki, tur e empresanan na Kòrsou. Mi ta kere ku nos tur huntu hasi nos trabou anto Usa nos energia pa nos ta kreativo i konstruí, nos por yega hopi dilanti. Nos ta un pais, anto tin momento ku nos mester ta huntu, kaminda nos ta bisa laga nos tur pone nos energia i nos pensamentunan kontribuí riba un idea tin ku ta malu, pone algu riba dje dreche pa nos yega na algu. Anto no ta importá ke ta bini di oposishon òf di koalishon, importante ta si e ta bon pa nos pais. Anto nos mester focus riba esaki i si nos focus riba esaki nos ta yega hopi leu. Di e forma aki nos ta konkluí nos edishon di notisia pa e djaweps aki. Mañan ta djabièrnè. Nos ta bèk.